apa namanya, ngerawat kucing. Jadi pertama kita kasih makan. Kayak nah kalau ini. Buka, boleh buka. Saya nggak tahu. Dia belum pernah gosok gigi tau guys. Ya lo ngapain kucing gosok gigi sih? Emang kucing nggak gosok gigi. Dan dapat. Kalian nonton aja sampai habis. Ini dibakar. Ya, kalau sekarang. Ini ya guys. Ngapain ya? Mau kemana? Kita sisirin yang rapi biar cantik. Aku pengen ganti dia pakai baju ini cantik. Sekarang kita dandan dulu. Cantik deh, cantik lah. Dia udah cantik dan mungkin dia anak laki suka sama dia soalnya kan dia emang sukanya cantik gitu. Tapi sininya kita maaf hapus kayak gini. Nice. Kalian lebih suka yang mana nih guys? Aku pengen pakein dia ini. Apa ini dah? Tapi udah deh, nggak apa-apa. Ini juga deh. Dia kagak usah pakai lipstick ya, soalnya kan masih kecil masih udah pakai lipstick aja. Siapa nih yang udah pernah pakai lipstick? Kok di situ ya? Apa sih? Kok di situ, di sini maksudnya? Cantik. Wah, pakai gaya segala. Ini ada perawatan ya sih? Kita yang kedua aku mau jualan kue guys. Saya mau jualan kue, masa masak kayak mana? Cip. Oh, kata kalian es krim aja soalnya penasaran. Yaudah deh, boleh. Aku mau yang waffle aja deh, soalnya kan waffle membaik. Cocok kayaknya. Ini waffle ya. Oke, langsung. Jadi kepengen, tapi kan lagi puasa. Kan di sini nggak puasa. Komen. Kan aku pengen gitu.
pengen lah kalau aku main game ini pasti pas lagi puasa pasti aku ngiler nontonnya tuh mainnya. Tapi kan lagi itu ya guys puasa. Terus kalian jangan ikut-ikutan aku. Ih enak banget ih. Yuk guys, aku mau main game yang ini nih. Let's go. Enggak, aku bosen. Aku pengen ngapain harus ngerawat kucing. Kenapa sih bulunya sering kayak gitu? Gak usah payah gitu. Kamu udah gede. Kita buat ini yuk. Let's go. Kita beli apa ya di sana? Wow, kucingnya bahagia banget, happy guys. Happy kayak umumnya gitu. 5 koin. Jelek kalau kita ketahui. Dia masih cantik kan? Ih, cantik. Aku layang. Ya. Gak apa-apa. Sekarang aku mau hias rambutnya. Cantik semua tahu rambutnya. Menurutku gitu. Ini bagus, mau bilang ini. Warnanya pink ada nggak? Pink. Ini bagus ya. Dari tadi disisirin terus. Capek tahu. Ini kita ini guys. Bosan main game ya. Main game apa ya? Main game puzzle aja deh. Kan penasaran gitu. Salah ya guys. Benar guys, salah. Ini sama sih menurutku. Ini di sini gampang ini. Gampang tahu. Kayak ini nih. Udah. Ini sisanya di sini. Dan apa aku kata ini gampang. Aduh. Main ini guys. Main yang ini nih guys. Lumayan seru.
Kemudian ya, aku pengen sampai fans. Happy aku lagi menangin game. Iya. Jadi darahku dua. Ini kesukaan aku, tapi gua kagak tahu ini siapa, guys. Ini kita tidak. Mana dia? Ini dia. Lalu kita susun dan oke guys, mungkin aku bentar. Aku lupa. Ini kita oke guys, mungkin aku merawat kucing sampai videonya sini dulu, dan aku makasih banget yang udah nonton sampai habis, soalnya kan aku pengen banget orang-orang nonton video aku. Jadi ini aku akan lanjutkan part 2, kalian please nonton ya. Oke, aku akan lanjutkan part 2 merawat kucing yang kedua. Oke, sebelum itu kalian like, subscribe dulu, dan makasih udah nonton sampai habis. Dadah.